Бисмиллагьир рахӀманир рахӀим. Таяммумалъул шурутӀал. Таяммумалъе щуго шартӀ буго. ТӀоцебесеб лъим хӀалтӀизабиялдасан гӀажизлъи буго. Гьебги букӀуна лъим батунгутӀиялъун, ялъуни къечей вакъиялъе гӀоло гьелде хӀажалъиялъун, яги гьеб хӀалтӀизе данде кколаредухъ унтиялъун, яги кутакаб квачаялдалъун. КӀиабилеб какил гӀуж щвей. ШартӀ буго таяммумалъе какил гӀуж щвей. Ва гьеб щваралъе лъай буго. Какил гӀуж щвечӀого гьабураб таяммум рикӀкӀунаро, как баялъе гӀоло, щибаб какалъе гӀоло. Гьабизе ккола таяммум, какичури биххутӀаниги таяммум гьабизе ккола, щибаб паризаяб какалъе гӀоло, суннатал каказе бегьула, бачӀине лъееб, щибаб паризаяб какалъул гӀуж щвезе ккола гъоб гьабизе ккани. ГӀуж щвеялъул шакдарилаго таяммум гьабуни, гьебги рикӀкӀунаро. ХӀакъикъаталда гӀуж щун букӀун батаниги ва гьеб щун букӀаралъе хадублъаниги. Гьабулеб заманалда гӀуж щун бугин абураб пикру букӀин ккола асул, цинги шакдарилаго гьабунани, хадуб щун битӀун ккун батанигицин гьеб малъуларо. Лъабабилеб лъим цӀехей ва тӀалаб гьаби буго, цебе баян гьабураб гӀадин. Нилъеца церехун рицарал лъим тӀалаб гьабиялъул ва гьеб цӀехеялъул шартӀасан шартӀ камунги таяммум бачӀунаро, бегьулароха. Лъе бицана хадуба лъим балагьулеб къагӀида, цинги букӀин лъалеб бугонани дова кигӀан бакӀалда ине кколеб, букӀин лъалеб гьечӀонани кигӀан бакӀалдаса балагьизе кколеб, гьаб пуланаб бакӀалда лъим букӀин лъанани ине кколелъи, цинги бицана лъе цебе сахъал. Ункъабилеб бацӀцӀадаб ракь букӀин буго. Жинда жаниб хӀурги бугеб. Гьебги цоги таяммумалъе яги гьой болъоналъухъ гъоблъи инабиялъе лъелъ жубалалъун хӀалтӀизабичӀеб ва жиндилъ гач гӀадаб яги ханжу гӀадаб щиб бугони ракь гураб батӀияб жоги жубачӀеб букӀин ккола гъоб. Цинги ракь букӀин ккола, хӀурги букӀунеб ракьха. Сали данде кколаро, гач данде кколаро, ханжу данде кколаро, эбгун жубарабги данде кколаро. Щуабилеб, лага-черхалдасан жиндасан какил гӀафу гьабулареб хъублъи тӀаса инаби буго, таяммум гьабизе байбихьилалде цебе. Хъублъи таяммумалъул лугбузда батанани, жиндасан гӀафу гьабулеб хъублъи бугониги, гьеб тӀаса инабизе тӀалъула таяммум бегьизе кканани. Масала, чури биххиялдасан истинжа, ай, тӀагьарат, какие чуриялда цебе ккезабизе шартӀ букӀунаро, гьеб какие чурун хадубги гьабизе бегьула, гӀавраталда жанисан квер гъваларидухъ, таяммумалда гьеб цебе гьабизе гъваларидухъ. Таяммумалда гьеб цебе гьабизе тӀалъула, ай, лъималалъун яги гамачӀ, кагъат гӀадаб жоялъун тӀагьарат гьабичӀого таяммум гьабун гьеб рикӀкӀунаро. Каки чуралдаги таяммумалда гьоркьоб батӀалъи бугеб, масалалъе, каки чуралев чиясул, цинги истинжаил абулаха, нилъеца магӀарул мацӀалда тӀагьарат гьабиялдаха. Цинги тӀагьарат гьаби батӀаго шартӀ гьечӀо, каки чуризе бегьизе ккананиха. Дуца хӀажатги тӀубан, ратӀлида бахун батаниги, бахачӀо батаниги, тӀагьарат гьабичӀого тананиги каки чури бегьула. Амма таяммумалъе хадуб гьабизе бегьула, какиги чурун хадуб гьабизе бегьуларо тӀагьарат каки чури биххилареб хӀалда. Таяммум бегьизе кканани черхалдасан чороклъи тӀаса инаб букӀин кколеб буго, каки чуриги бегьулеб гьечӀо, гьагъаб истинжаги тӀагьаратги гьабичӀого. Гьадин абула имам Раббалиясги, цинги Ал-ХатӀибу Ширбиниясги. Гьеб кӀиясго жеги абула, хварав чиясда тӀад хъублъи батанани ва гьесдасан гьеб хъублъи инабизе лъимги батичӀунани, гьесда таяммум гьабизе бегьуларила ва гьев жаназаялъул как бачӀого вукъилан. Ай, таяммум гьабизе кканани, ХатӀибу Ширбини, имам Раббали, кӀиябго имамзаби рухъ чӀахӀиял, имам ШафигӀи мазгьабалъул гӀалимзаби кӀудиял, гьез абулеб буго, гьеб кӀияв, цинги гьеб нажасаб жо тӀаса инабун гурунани таяммум бегьиларила. Хварасдасанги нажасаб жо батана черхалда, масала, гьебго биха гурищха цинги. Чидар би батаниги, чороклъи батани бахун, гьагъаб жо тӀаса инабизе лъимги щвечӀунани таяммумги гьабиларила абулеб буго гъоз, гьеб кӀиябго имамас. Ибну ХӀажарас абулеб буго, нажаслъи тӀаса инабизе гӀузрулъараб мехалъ, ай, данде кколеб гьечӀеб мехалъ, лъим батичӀого яги цогидаб гӀузрулъун, гьеб мехалъ тӀад нажаслъиги бугониги таяммум гьабизе бегьилила ва гьев хварав чи таяммумги гьабун, жаназаялъул какги бан вукъилан. Гьедин абулеб цоги имамас, Ибн ХӀажарас, цинги гьедин букъилан изну кьолеб буго. Лага-черхалда тӀад хъублъи бугев чиясе, гьеб чуризе данде кколарев чияс какил гӀуж борчӀизехъин бугеб мехалъ, таяммум гьабичӀого, гьединго бугеб хӀалалъ гӀужул хӀурматалъе гӀоло как балилан ва хадуб бецӀилан абула Рамалияс, Ширбинияс ва цогидазги. Ибн ХӀажарас лъим батичӀеб мехалъ, Гьедин тӀад хъублъи бугониги, таяммумги гьабун балилан абула. Ибн ХӀажар асул нух гӀатӀида бихьулаха, гьаб алда таяммум гьабизе ккани, тӀаса инабун бажарулареб, ине рес гьечӀеб нажаса жогин цадахъ бегьилин абулев Ибн ХӀажарас. Гьанже имам Рамлиги Ибн ХӀажарги кӀиялго кьерилал руго гьалха, кӀиязго фикъиял жани риял тӀахьалги хъван руго гьаз. Гьебмехалъ, кӀиясулго гьавин абун, кӀиясул рагӀи имамзабаз букӀунаха цо-цо гьадина масъалабазулъ хилафин абулда хилаф ккола. Хилаф ккараб мехалъ гьав цеве гьавула, асасен гьав кӀиясул хӀакъалъулъ гьав цояв цеве гьавулел абураб жо гьечӀо. ТӀахьазда батулаха, ругила бакӀалха, пуланаб бакӀалда Рамли цеве гьавула, Дагъистаналдаги, ракьалги Ибн ХӀажар цеве гьавула, чагӀацаги Ибн ХӀажар цеве гьавулилан хъван батулаха тӀахьазда. Лъел чагӀацаги цӀакъ Ибн ХӀажар цеве гьавулаха. Таяммумалъул фаризаял жал. Таяммумалъул фаризаял жал щуго руго. ТӀоцебесеб кверал яги чӀорту гӀадаб жо кьабун, масхӀу гьабулеб бакӀалде ракь накълу гьаби. Ай, гьеб боси буго. ГӀодосаха квер кьабун, кӀвади кверги тун, кӀватӀулъ кверги кьабун, квералъ босананигиха, гьумер гьабиз ккелащха, гьурмаде ракь босиха. Ялъунани квер батӀани, чӀорто гъубатун, чӀорто босанигиха, гӀодосан ракь босиха. Масала, гьороца пун босун, гьумералда ракьалъул хӀур чӀезабуни ва таяммумалъул ниятги гьабун, гьеб хӀур гьурмада лъулъани гӀоларо, гьеб къасдгун босизе ккола. Гьороца кутакал хӀур бахъана, гьумер цебеккун гӀоларо, къасдги гьабун, гъобасан таяммумалъул къасдалда босараб букӀин ккола, бишабун ккола. КӀиябилеб ният гьаби буго. Ниятги хурхизабизе тӀалъула, гӀодор кверал кьабун, ракь босиялда ва гьумералда масхӀу гьабиялъун байбихьалдаги. Паризаяб какичури лъабизе ккола гӀадин, паризаяб, цинги таяммумалъ лъабизе кколищ ният? Ниятги хурхизабизе тӀалъула, гӀодор кверал кьабун ракь босиялда ва гьумералда масхӀу гьабиялъул байбихьалдаги. ГӀодоса ракьги босун, гьумералда кверал рахъулин, кверал масхӀу гьабизе, цин кверал рахъизе, гьумер масхӀу гьабизе байбихьизегӀан, дур рекӀелъ букӀине ккола паризаяб, цинги таяммум гьабизин абураб, парз хӀалаллъиялъе таяммум гьабизин абураблъун буго ният, рекӀелъ букӀин ккола, гьел рагӀаби батӀаго, ракӀалъ хӀалтӀизаризе тӀадаб бугин абулеб чӀо имамзабаца, жибго дур ракӀ гьелдасан вуссинчӀогунха, гьелел пикруялда букӀин кколаха. Таяммум гьабулаго ният гьабила гьадин, дица ният гьабуна паризаяб как хӀалаллъиялъе таяммум гьабизе абун. Дица ният гьабуна хӀадас борхизе, яги паризаяб таяммум гьабизе абун ният гьабуни гӀоларо. Паризаяб как хӀалаллъиялъе парз, цинги паризаяб как хӀалаллъиялъе абураб ният гьабизе ккола. Лъабабилеб, накълу гьабун босараб ракьалдалъун гьумералда масхӀу гьаби буго лъабабилеб илъул, цинги паризаяб жо. Ай, гьумералда бахъиха. Кинабниги гьумералъул тӀомалда ва расазда хӀур гӀамлъун щоледухъ. Киса-кибего щолеб хӀалда гьумералда эб ракь бахъи буго, цинги лъабабилеб къагӀида, парз. Ункъабилеб, кӀиябго гъежалда ракьалдалъун масхӀу гьаби буго. ГӀункӀкӀутӀбузде тӀаде бахинабун. КӀиябго квер гъежалъул тӀом, рас ва гьелда бижараб цӀинкир, тӀокӀаб килищ гӀадаб кинабго жолда гӀам гьабун. Щуабилеб тартиб цӀуни буго цебе гьумералда хадуб гъужда масхӀу гьабиялъун. Гьеб буха щуабилелъул паризаяб жал. Гьебмехалъ гьабулеб къагӀида къокъ гьабуна, гьале росал бицараб жоялъул хӀасил кколаха, таяммум гьабулаха, ракь босула кӀиго нухалъ таяммум гьабизе. Цин кьабула гӀадат хӀисабалда кверал кьабула гьенир, чӀорто бахинеги бегьула, чӀортица бахинеги бегьула, босун гьурмада бахинаха. Кверал кьабулеб мехалъ гӀадат хӀисабалда гьабулеб къагӀида бугонаха гьадинаб. Кьабуна кӀиябго квер, хӀур бахъуна ракьалда тӀад. Гьебмехалъ дица ният гьабуна паризаяб как хӀалаллъиялъе цинги таяммум гьабизейин абун ниятги кӀалалъги абулаго, гьеб жо ракӀалде ккун, лъан кӀиябал тӀад лъела кӀиябго квер, гьадин кӀиябго квер гьадин чӀезабун тела. Гьеб буго лъикӀаб къагӀидаха, бищунго. Гьанже гьаб кӀиябго квер гьадин тӀад лъела гьумералда тӀад, гьадин бахъила эхебе. Бахъила, гьанже гьаб кӀиябго килищ жеги хъвачӀого букӀина кинигиха. Гьанже гьаб гьадинан михъи бакӀалда, гьаб цоябги гьаб цорахъалсан гьабги бахъила. Гьаб михъи бакӀалда гьаб мегӀералда гъоркь, гьадин бачан муха мегӀералъул, мегӀер гьадин бегун гьаб гъоркь бахъутӀла, хӀур бахинчӀеб гурищха? Киса-кибе хӀур бахана, гьаб кӀиябго килищги хӀур бахун жеги киниги хъвачӀеб. Гьанже гьаб килищ гьадин бачана гьанисанги, гьанисанги бачана. Гьедин тӀубала гьумер. Гьанже нахъе кьабизе ккола кӀиабизеги. КӀиабизе кьабизе кьабун, гьадин лъола гьаб квер, гьадин лъуна гьаб квер, кверал тӀад. Бищун гьаб килищалда гӀам гьабулеб хӀалда, ракь бахараб квер бугурищха гьаб? Гьаниб жаниги буго ракь, гьаниб квералда буго ракь. Гьадин лъуна гьаниб, бачана гьадинаб цинги гьадинабун, гьаб хъатин жани ккезабун, гьадин гьабал, гьаб гӀункӀкӀутӀ бахун тӀадехун щвезегӀан бачана гьаб квер. Гьаб жаниса хъаталъ гьаб рахъ жеги хъванчӀо, гьаб тӀасияб рахъ хъванчӀо. Гьанже гьанихъ щвараб мехалъ, гьаб рахъалсан гьаб рахъалде гьаб хъатги бачун, гьадинан ана, гьаб килищал тӀаде килищ бачӀана. БичӀчӀангури, гьадинги щвана, гьадинги бачун, гьадинги бачӀана. Гьаб буго кваранаб квер лъабулеб. КвегӀаб квер гьадин лъуна, гьаб жеги ракь бахъвачӀищ халда жеги, квегӀаб квер лъуна, бачӀана, гьадин бачун, гьадинан гьаб рахъалде бачана. Гьеб буго кӀиябго квералъеги гьумералъ таяммум гьабулеб къагӀида. ТӀокӀаб хӀатӀазеги таяммум гьабуларо, масхӀуги гьелъул букӀунаро, гьелеб гьумерги квералдаги ракь бахъин буго гьелъул шартӀ. Гьеб буго гьелъул гьабулеб къагӀида. Биго, парз тӀубалалъ мукӀин ккани батӀалъи гьечӀо кинабниги, ва чӀотоги кьабун, чӀотоялъ гьумердаги лъугьизана киса-кибего, кӀиябго кьабун чӀотоялъ тӀад лъугьананиги, гьелъул батӀалъи гьечӀо, кин щвезабунги, щвезабизе жо буха. Таяммумалъул суннатал жал. Таяммум гьабулев чиясе суннатлъула гьал хадур рехсарал жал. ТӀоцебе къиблаялде вуссин, кӀиабизе сивак бахъи, лъабабилеб бисмиллагь бахъи, черх хъублъарав вугониги, ункъабилеб масхӀу такрар гьабунгутӀи. Цо нухалалъун лагаялда гӀамлъанани, таяммумалъул лагаялъ ракь чечӀеб бакӀ хутӀани такрар гьабизе тӀалъула. Дигъо какичуризе мехалъ лъаб нух гьабуларищха, гьумеги, гьедин гьабуларо, гьаби гьечӀо алъул суннатаб, гьабунгутӀи буго суннатабха. Лъабго нух гьабизе бихьизабураб щайгуни, гьаб аслияб жо гурелъул, таяммум буго чуриялъул бакӀалда бугеб жо. Гьелцинги чури гӀадин гьаб суннат гьабулароха. Щуабилеб такрар гьабуларо. КӀицӀул ракьалда хъатал кьабиялъун таяммум гьабиги буго, цинги дилъас бихьизаб къагӀидаха, цин гьумералъе, цинги квералъе кӀицӀул кьаби гьабизе суннатаб буго гьебха. ТӀад цо нухалъ кьабуралъун гьабун бажараниха, цо нухалъ кьабуралъун гьумерги, цинги квералги гьабун бажаранани, гьебги бегьулаха. Имам Нававияс абулеб буго, кӀицӀул хъатал ракьалда кьаби тӀадаб бугилан, цинги тӀадаб бугилан. КвербацӀ гӀадинаб жоялдалъун, цо нухалъ кьабуралъун, киналго лугбузда, ай гьумералдаги гъуждаги ракь гӀам гьабизе рес бугониги. Хъатал ракьалда кьаби шартӀ гьечӀо, хӀеренаб хӀур рекӀунеб ракьалда гьаригьун квералги лъун ракь босарабги гӀелла. МатӀа кьаби абуржуха гьадин, матӀа ва бугитал тӀасур ва бахун хӀурмат гьадин тӀалъуниги гӀеларищха, кьаби шартӀ гьечӀо. Гьанже кӀиго нухалъ кьаби тӀадаб, Имам Нававиясул каламалда кӀиго нухалъ кьаби тӀадаб бугин абун буха Имам Нававияс цин гьумералъе, цинги кверазеха. Анлъабилеб, гьумералъул тӀасияб рахъалъан байбихьи, гьанже суннатаб буго. Гьанже гьаб лъугьине кинабниги лъугьуна гьумералда, кин жужаниги лъугьуна гьеб ракь. Суннатаб асвакь байбихьи. Анкьабилеб, гъужузул кваранаб цебе, квегӀаб хадуб гьабиги суннат буго. Микьабилеб, гӀодор кьабидал кверазде бачӀараб ракь кӀорокӀун дагь гьаби. Суннатаб буго, гӀемер жо бахъана, хатӀ цӀураб бахъана, цо дагь гьадин, ракь дагь гьабила, цӀакъ гӀемер бахун бугонани. Таяммум гьабулаго гьумералдаги гъужуздаги рекӀараб ракь как бан лъугӀизегӀан бацӀцӀичӀого тезе беццараб буго. ИчӀабилеб, гьумералда ва гъужузда масхӀу халат гьаби. Какие чуриялъулъ гьел чури халат гьабиялъул бицунаго баян гьабураб гӀадин. Ай, кӀванагӀан, тӀадегӀанги гъоркьегӀанги ччазе гьечӀеха цинги киса-кибего. Гьединго гьаниги кӀванагӀан эхеде цӀала цинги, гъоб масхӀу цӀикӀкӀан гӀатӀид гьабилаха. АнцӀабилеб, дугӀаби гьари, сивакалъе, гьумералъе, гъужузе какие чуриялъул бицунеб бакӀалда цере арал. Я гъугъу дугӀаби. 11-абилеб, килщал рикьизари. Цо квералъул килщал цогидалъул килщазда гьоркьосан рахъун. МасхӀу гьабулеб, гьебги буго суннатаб жо. 12-абилеб, масхӀу гьабулеб лагаялдасан тӀубанго лагаялда масхӀу гӀам гьабун лъугӀинан квер борхунгутӀи. Гьадин тас абухъа цо босар мехалъ гьадин гурищ цинха. Цо босар мехалъ гьадин тӀаса босичӀоха, до конца гъоб жо гьабиха. ТӀаса босичӀо те, гьеб суннатаб буго. 13-абилеб, ракьалда кьабулаго кверазул килщал рикьизари, хӀур цӀикӀкӀун борхилдул, хасго квералъе, кӀиабизе кверазе ига щвараб мехалъ рикьизабун кьабизе суннатаб буго, цинги гъоб жо. 14-абилеб, баргъич бахъи. Бахъизе суннатаб буго тӀоцебе кьабулаго, гьумер чуризе, гьумаде босун бахъизе тӀадаб буго. КӀиабизе кьабулаго баргъич бахъизе тӀадаб буго. Гьумер чуризе босун мах суннатаб буго, кӀиабизе кверал чурулеб мах, кверазе ига щвараб мехалъ баргъич бахъизе тӀадаб буго, ва баргъич балда гъоркьеги ракь щвезе ккеларищха. 15-абилеб, гьоркьоб заман биччангутӀи. Ай, лугбузда ракьалалъул масхӀу гьабулаго, тӀатӀалаго гьаби чурараб лага бакъвараб гӀанаб заман гьоркьоб биччачӀогун, тӀатӀала гьабиха, масала, гьумералда масхӀу гьабун хадуб, масала, гьумер чурун букӀаранани гъоб бакъвараб гӀанас заманалъ квера гъуждузда гьабизе унгутӀи, биччангутӀиха. Биччараб гьумер бакъвалалде, бакъвалеб гӀан заман иналде рукьаздаги бахъи, гьеб буго суннатаб жо. Жибго заман гьоркьоб кигӀан аниги бегьулаха, лъул какчуялъулги цинги бегьулеб киниги. 16-абилеб, кӀиябго шагьадатги зикруги, ай таяммум гьабун лъугӀидал, какичуралда хадуб цинги гьабулеб гӀадин, гъоб, какичуралда хадуб гьабулеб дугӀаги, цинги ашгьаду ан ла илагьа иллаллагь ва ашгьаду анна МухӀаммадан гӀабдугьу ва расулугьу, гъоб, цеца гъоб бицараб дугӀаги, цинги гъолда хадуб цӀалулеб инна анзалнагьуги цебе бицуна. Таяммум батӀул гьабулел жал, ал хвезарулел жал. Жиндалъун таяммум батӀуллъулел жо лъабго буго. ТӀоцебесеб бокьараб жиндалъун какичури батӀуллъулеб жо буго. Таяммум гьабулаго яги гьабун лъугӀидал жиндалъун какичури биххулеб жо кканани, ай, масала, гьесда чӀужугӀаданалъ квер гъванани, гьесул таяммум хола ва цӀидасан гьабизе ккола. Гьабги буго какичуриялъул бакӀалда таяммум гьабулев чиясе бугеб хӀукму. Амма черх хъублъарав чияс черх чуриялъул бакӀалда гьабураб таяммум холаро, цинги черх хъублъулеб жо ккун гурони. Черх чуриялъул гьабизе кколъ гъоб, гъолъул гъоб таяммум холаро, цинги цоги нуха черх чурулеб жо кканани гурониха. Черх чуризе кколеб жо ккун. Черх хъублъарав чияс яги хӀайзалъеги чӀужуялъ таяммум гьабун хадуб какие чури биххидал, гьезул гьитӀинаб хӀадас гурони, кӀудияб хӀадас биххуларо. Ва какие чури гьечӀев чиясе хӀарамлъулеб жо гурони, гьезие хӀарамлъуларо. Ва гьеб таяммум гьезул даимлъула лъим бугеб бакӀалда щвезегӀан, лъим батараб мехалъ черх чуризеги тӀалъула. Гьеб буго масалалъе, черх чуриялъ гӀоло таяммум гьабурав чиясул хӀукмуха, ва цо нухалъ гьабуна, гъоб тӀуга кӀиабизеги черх чуризе тӀад гьабулеб жо гъос гьабилегӀан заманалъ, гъоси гъоб таяммумалъул асар букӀунаха. Жибго черх чуриялъ гӀоло гьабурав чиясги лъазе кколеб буго, гӀаммаб хӀукму буго. Хадуб бачӀина гъоб, цо таяммумалъ, цо парзалъе гӀоло, цо парз гурони гъолъ борхуларо, щибаб парзалъе гьабулеб вукӀин ккола гъовгиха. Жибго гъосул гъоб таяммумалъул как базе хӀалаллъи гуриги, цогидаги хӀарамлъул жал, Къуръан цӀали гӀадал, цинги гъоди-гъодин жал, си хӀалаллъула кверезе рес къезегӀан. КӀиабилеб, унтиялъе гӀоло таяммум гьабурав чи сахлъи буго таяммум холеб жоха. Мисалалъе, цо пуланаб гӀузру букӀун, гъобго гипс букӀун, гьединлъи гӀоло таяммум гьабун букӀана, бахъараб мехалъ сахлъи батана. Ва бахъараб мехалъ, гъов сахлъараб мехалъ, гьебги таяммум холаха. Ва лъим батунгутӀиялъе гӀоло таяммум гьабурав чиясда лъим бихьи яги жиндие щолеб бакӀалда лъим батизе бегьулилан ракӀалде ккей буго. Лъим батунгутӀиялъе гӀоло таяммум гьабурав чиясда как байбихьилалде цебе лъим бихьани, гӀемер рикӀкӀад гьечӀеб бакӀалда, яги гьесда ракӀалде кканани лъим букӀине бегьулилан, гӀадамазул къокъа бачӀунеб бихьун, яги чӀегӀерал цӀад бал накӀкӀал рачӀун гьесул бихьуна, как балал цебе гьесда ккан, валлагь, гьабал лъим букӀун рес бугин абун, гьесул таяммум батӀуллъула. Гьесда гьеб лъим бихьи яги батилин абун ракӀалде ккей, гьеб таяммумалъун балеб какилъ бугеб мехалъ кканани, гьеб какги гьесул таяммумалъул тӀаса кколеб ва бецӀизе тӀалъулареб батани, гъосул гъоб какги батӀиде унлъуха, таяммум гьабунани тӀаса кколеб, бецӀизе кколареб букӀуна цо. Таяммум гьабунаниги всё равно бецӀизе кколеб букӀунарищха? Гьеб как гьесул таяммумалъун тӀаса кколеб ва бецӀизе тӀалъулареб батани, ай, гӀемерисеб лъим батулареб авлахъ гӀадинаб бакӀалда вукӀиналъун гьесул таяммум, гьедин балеб как батани, гьесул таяммум батӀуллъуларо. Ай, авлахъалда лъимги батичӀогун, таяммумги гьабун, как балев вуго гьав, как балелалде цебе лъим букӀине рес бугеб жо лъугьанани, валлагь, гьабалда лъим букӀине рес бугин абун кканани, как хола. БичӀчӀангури. Амма таяммум гьаб ситуациялда лъимги батичӀого, какилъе лъугьан гьав, какилъе лъугьун хадуб рачӀун вихьана, цо къапили бачӀине астаялъун ва цо цӀар бал гӀадал накӀкӀал чӀун вихьана, гьабалда лъим батине ракӀалде ккеялъ, асул как холаро. Ва гьесул гьеб как паризаяб батани, гьес гьеб тӀубазабула. Суннатаб батани ва ният гьабулаго ракагӀатазул къадар абичӀеб бугони, кӀиго ракагӀаталдалъун салам кьезе ккела, ракагӀатазул къадар абун батани, гьебги тӀубазабила. Масала, суннатаб как букӀин бола, суннату мутлакъатил абунха, заман цинги бихьизабичӀеб, гьадинго балеб суннатха, бокьараб мех базе бегьулъ лъеца суннатаб как. Гъо балеб, гъодинаб как балеб батани гъос, Гьадинго бухьун батани ха, ракагӀаталъул заман къадар абизе батӀав кколаро, гьедин къадарги абичӀого бухьана ас как, суннат балев ан ав. Гьанже бихьана асда гъодинаб шаклъи ккана, кӀиго ракагӀаталда чӀезе ккела. КӀиго ракагӀатги бан, салам кьезе ккела, доб шаклъи бижалъуха. Анлъу ракагӀат, ункъ ракагӀат гьелъун гьадин абун батани, гъол жинца абурал ракагӀатал разе бегьула. Таяммумалъун как тӀаса кколареб бакӀалда бугони, мисалалъе, нилъеда гъола цебе бицун бана, таяммум гьабун как балеб, амма гъоб как тӀаса кколареб къайда. Мисалалъе, лъим букӀунеб шагьаралда росулъ вуго чи вумун, ну, батичӀо дуда гъобалда лъим, гӀодоккун хван лъим батичӀо дуда. То мун таяммум гьабун как балев вукӀан мун. Гьеб какги балила таяммум гьабун, хадуб лъим щвараб мех бецӀизе ккелин абачӀан нилъеда ваце. Гьединаб бецӀизе кколеб как балев гьав вукӀун ватани. ГӀемерисеб лъим батунгутӀизе рес букӀунареб бакӀалда, ай, лъим букӀине кколеб бакӀалдаха. Гьав вукӀун ватани, рукъзалги ругел, гӀадамаз гӀумру гьабулеб бакӀалда вукӀун, гьеб мехалъ гьесул лъим бихьигун яги цо къокъа бачӀунеб бихьигун, гьезухъ лъим батизе бегьулеб ракӀалде ккегун, таяммумги батӀулъула, какги хола паризаяб батанигиха. Ай, гъоб как бихьана кӀиде бикьанаха, тӀаса кколебги кколаребги как гурищха, тӀаса кколеб каките лъугьун хадуб. Цинги гъоба лъим, цинги бихьаниги, я батилин ккананиги как холечӀо асул, асул ихтияр букӀунеб цӀуба. Цинги тӀаса кколареб бугони холеб буха. Лъабабилеб, таяммумги гьабун, гьелъул тӀагьараталда вуго чи муртадлъи. Лъабабилеб, таяммум хвезабулеб жо буго, таяммум гьабурав чи муртадлъи. Муртадлъи кколаха, ай, исламалдасан ватӀалъи буго. Гьелдалъунги таяммум хола ва хехго тавбу гьабун исламалде вачӀанани, цӀидасан таяммум гьабизе ккола. Таяммумалдалъун хӀалаллъулел жоялъул баян. Таяммумалъул сабабаздасан кинаб сабабалъе гӀоло бугониги, таяммум гьабулев чияс дица ният гьабуна паризаяб как хӀалаллъизе таяммум гьабизе абун ниятги гьабун, гьабураб таяммумалъун цо гурони фарз базе бегьуларо. Цебе бицун бана, бачӀина гьанже. Суннатал какал гьеб фарзалда цере рукӀа, хадур рукӀа, кигӀан бокьаниги разе бегьула. Цо таяммумалъ, сунде гӀоло гьабун батани таяммумха, лъим батичӀого букӀа гъоб, унтун вукӀун вукӀа гъоб, чиги, гьагъалъе гӀоло цо таяммумалъ цохӀо фарз гурони баларо. Таяммумалъе ният гьабулаго, суннатал как хӀалаллъизе абун ният гьабуни, суннатал какал кигӀан рокьаниги гьес разе бегьула, амма гьелдалъун фарз базе бегьуларо. Суннатал как цинги хӀалаллъизе абун ният гьабунани париза базе бегьуларо. Какалдаго релълъун буго тӀавафги, гьединлъидал цо таяммумалъун кӀиго паризаяб тӀаваф ва паризаяб какги тӀавафги кӀиябго бегьуларо. Щивалъе цо-цо таяммум гьабизе ккола. ТӀавафги какил бакӀалда бугеб бугелъул, цинги добаги паризаяб какалъе, цо какалъе бегьуларо киниги, цо тӀавафалъе гурони бегьуларо, кӀиго тӀавафалъе, паризаяб тӀавафалъе ялъунани, паризаяб тӀавафалъеги, паризаяб какалъеги цо таяммум гӀоларо. Рузманалъул хутӀба гьабулев чиясе кӀиябго хутӀба цо фарзлъун рикӀкӀуна. Цо батӀа фарзлъун рикӀкӀуна. Ай, кӀиябго хутӀба цо фарз, как бай цоги фарз, кӀиго буго гьениб гьаниб. Гьединлъидал гьесие кӀиябго хутӀбаялъеги, рузманалъул какалъеги цо таяммум гӀоларо. ХатӀибас цин кӀиябго хутӀбаялъе цо таяммум гьабила, хадуб как баялъе цоги таяммум гьабила. Назру гьабун тӀадалъун лъугьараб какги цо таяммумалъун цо гурони баларо. Назру абун жо букӀуна, инсанас тӀаде босулеб жо, дица тӀаде босулеб Аллагьас гӀоло, цинги дица пуланаб кӀиго ракагӀат базейин абунани, гьебги паризаялъун чӀола, тӀадалъун чӀола, гьелъиеги цо таяммумалъ гьеб цо гурони бегьуларо. Рузманалъул какда хадуб мухӀканлъиялъе къалъул как базе балесе ва гьединго живго цохӀо какги бан хадуб жамагӀатккун цӀи гьабун как балесеги, гьел кӀиябго цо таяммумалъун бегьула. Гьединго цо къоялъул щуябго какалъул цояб хвараблъи лъалев ва кинаб хвараблъи лъаларев чияс мухӀканлъиялъе щуябго как базе тӀалъараб мехалъ, гьесие цо таяммумалъун щуябго как базе бегьула. Гьев лъабасулго рикӀкӀунеб ва жинца гьесдасан фарзги борхулеб как кӀиябго яги щуябго какалдасан цояб гурони букӀунгутӀиялъе гӀоло. Масалалъе, нилъер балаха, нилъер росулъ бала, нилъер рузманалдаса хадуб шафигӀиязул буго гьединаб къагӀида, рузманалъул шартӀал тӀурачӀ мехалъ, цинги рузманалъул 40 чи вукӀине кигӀада гъодин жо тӀубачӀ мехалъ, гъодин бакӀалги гӀемерал ругелъул, рузман бачӀого течӀого рузманги бала, хадуб мухӀканлъиялъе къали какги бала хадуб. Гьанже гъоба, гьеб кӀиябго рузманалъе къали какалъеги адде-аддина кӀиго таяммум гьабизе кколечӀо, цо гӀолеб буго, Щайин абунани, гъоб кӀиялъулго цояб гурони къабулаб букӀунарелъул, гъоб кӀиялъулго цояб щвеялъе гӀоло гьабулеб жо буго. Парз кӀиялъулго цояб гурони гьечӀо. Ва мухӀканлъиялъе гӀоло гьабулеб кинаб балеб лъалечӀелъул, гъоб цинги гьелъ бугеб жо буго гъоб кӀиябго балеб, амма гъоб кӀиялъулго цо гурони гъобалда жинде хӀажат гьабичӀелъул, цо таяммум гӀоло цинги. Гьединго буго къагӀида, масалалъе, дуда цо пуланаб сон щуябго какалъул цо как хутӀаралъе лъалеб буго. Кинаб балеб лъалечӀо, рогьалил, къаде, бакъан щиб лъалеб гьечӀо дуда. Дуца бецӀизе ккола шагьалда рекъон щуябго как. Щай, доркьиса цояб камун буго лъугьунищ цинха. Кинаб камун лъачӀимах мухӀканлъи тӀалаб гьабун, цоялъе гӀоло щуго как базе ккола. Гьениб гьебго хӀукмуха, гъоб щуго бананиги, къваригӀараб цо гуречӀелъул, цо таяммум гӀоло цинги гъовлъи. Гьединго жо буго рузмананищ Аллагьас къабул гьабилеб, къаде какищ къабул гьабулеб лъалечӀелъул, къабул гьабулеб цо гуреб унарелъул цо таяммум гӀоло цинги. Гьаб рехсараб хӀукмуялъулъ, жаназаялъул как, гьеб жибго паризаяб бугониги, суннаталъул хӀукмуялда букӀула. Ва гьеб цо таяммумалъун чан бокьаниги базе бегьула. Гьединго гьеб цогидаб паризаяб какгун базеги бегьула. Жаназалъул как паризаяб бугоха жиго гьаб, амма гьаб таяммумалъул бакӀалда суннат какалъул, цинги, бакӀалда хӀукму букӀун буго, батал масалалъе жаназа какалъе отдельно, гьелда хадуб къаде какалъе батӀаго таяммум гьабизе кколечӀо, цо гӀолеб буго. Цебе нилъеца баян гьабураб куцалъ, жиндир лагаялда ругъун яги гипс гӀадинаб жо бугев чияс тартибалда сахал лугбалги чурун ва унтараб лагаялъул сахаб бакӀги чурун, таяммумги гьабун, цо паризаяб какги бан, каки чури биххичӀого хадусеб какалъул заман щун, гьеб яги бецӀун паризаяб как базе бокьидал, таяммумги гьабун гьеб бала. ЦӀидасан каки чуризе кколаро. Каки чуриялъул бакӀалда гьабураб букӀа цебе таяммум яги черх чуриялъул бакӀалда гьабураб букӀа, батӀалъи гьечӀо, цинги гъоб каки чуризе кӀебизе кколаро, биххун гьечӀеб мехалъ. Амма таяммум кӀевели парзалъе гьабизе ккола. Паризаяб какалъе ва жиндие гӀуж бихьизарураб суннатаб яги гӀуж бихьизабун назру гьабураб какалъе таяммум гьабизе бегьуларо, гьелъул заман щведал гурун. Цебе бицун букӀана, какил гӀуж щведал гурун таяммум гьабизе бегьуларо. Цебесеб гӀужалъул данде къан какал ралеб мехалъ, хадусеб какалъул заман щвечӀолъун букӀулеб бугониги, щибалъе цо-цо таяммумги гьабун, рес бегьула. Цебесеб как бараб мехалъ, хадусеб гьелде данде къаялъе заман щваралъун рикӀкӀуна. Масала, къаде какалде бакъани как босараб мехалъ, добги долъул гӀуж, бакъаниялъулги гӀуж, кӀиялъулги гӀуж гӀаммаб гӀадин рикӀкӀуна, къаде какги бана, гьанже таяммумги гьабун, хехлъабун таяммумги гьабун, бакъаниги бана, цахӀ гьедин бегьулаха цинги. Цебесеб как хадусеб гӀужалъул нахъе бахъун базе бокьарав чиясе цебесеб какалъе таяммум гьелъул заман щведал гьабизе бегьула, масала, къалъул как нахъе бахъун бакъанидалде данде бачунев чиясе къалъул какалъе таяммум гьабун тезе бегьула, къалъул какалъул гӀуж щваралдасан. Гьабги тонкость буго гьабха, масалалъе, париза какил гӀуж щвей гьатӀа цинги, гьанже къаде какалъул гӀуж щвана, амма дуца как балечӀо, бакъанида гурони гурищха? Гъоб, къаде какил гӀуж щвараго таяммум гьабун тезе бегьула дуца, как бакъанида гурони балароха. БалечӀониги щай гъолъул гӀуж щун бугелъул дуца таяммум гьабизе бегьилаша. Гъоб, цинги, хӀадас даимав кӀущтӀинкӀулев чиясул алъуги релълъараб буго хӀукму, гьал, гъолъ гъобги бегьуларо какил гӀуж щун хадув гурони, амма гьаб масъалалъулъ аб батӀияб буго, цинги гъоб батӀияб буго, алъул асул щиниг къаде как гӀуж щун бугелъул, гӀужда таяммум гьабунани тӀолаб кколеб бегьунгутӀи гьечӀелъул, асие къварилъи гьечӀо. Гъосул букӀунаха гъоб къаде какил гӀуж щвараго, какиги чурун, цинги чӀортой хисун бакъани какде нахъе бахъулеб как гъос тезе бегьуларо, гъоб бакъани гӀуж щвармах цӀидахъин гьабизе ккола гъос, асие къварилъи гьечӀо. Таяммумалъул бищун дагьаб, иналъун гӀей гьабулеб къадар, таяммумалъе ниятги гьабун, хӀур бахъулеб ракьалда кӀиго нухалъ хъаталги кьабун, тӀоцебе кьабураб хъатазул гьумералда, хъаталдалъун гьумералда, кӀиаб кьабураб кьабуралъун кӀиябго кверги гъежалда гӀамлъидухъ ракьалдалъун масхӀу гьаби буго. Лъес бицараб къайдалха, щункъа къайда гьабун, лъес бицараб къайда кьабуна, бахана гьанибги, гурищ кьабуна, бахана гьанибги. Камилаб куцалъ таяммум гьабулеб къагӀида. Камилаб куцалъ фарзалги суннаталги тӀуразарун таяммум гьабизе бокьарав чияс гьаб хадур рехсараб куцалъ гьабила. БацӀцӀадаб, жиндир хӀур бахъулеб къвараб ракьалда аскӀоб лъикӀаб хӀалалъ эхеде щвезегӀан къвалги гурун, къиблаялдеги вуссун гӀодов чӀела ва камил гьабун сивак бахъила, таяммумалъе суннатаб сивак бахъиялъе ният къасдгун. Сивак бахъулаго гьабулеб дугӀаги гьабила, лъица цебе цоанаха. Цинги килищалда батани баргъичги бахъун, кверазул килщалги рикьизарун, гьумералда масхӀу гьабиялъе ракь босиялда къасдги гьабун, агӀузуялда хадуб бисмиллагьги бахъулаго, ракьалъ таяммумалъул ниятги гьабулаго, кӀиябго хъат ракьалда кьабила. الحمد لله الذي جعل التراب طهورا. الحمد لله الذي جعل التراب طهورا абурал рагӀабиги абила. Эбуха, щиб рецц Аллагьасе буго, жинца ракьги жинца жо бацӀцӀад гьабулелъун гьабураб абур магӀна буцинха. Цинги хъатазда цӀикӀкӀун гӀемер ракь рекӀун бугони, гьел кӀорокӀун дагьги гьабун, хъатал кьабулаго ракьалъ гьабураб, хъатал кьабулаго ракӀалъ гьабураб таяммумалъул ният ракӀалдасан батӀалъизеги течӀого, гьебго кӀалалъги абулаго, гьумералъул тӀасияб рахъалдасан байбихьун, киса-кибего, тӀомалда ва михъ-мегежалъул ва цогидал расазда гӀамлъун щолдухъ, гьумералда кӀиябго квералъул квералдалъун масхӀу гьабила. Гьадин, эхедилъун гьадин, эхе бачани гурищ, киса-кибего щолеб хӀалда масхӀу гьабила. ЦӀодорлъиялда гьабичӀони, ракь щулареб бакӀлъун рикӀкӀуна мегӀералъул тӀасияб кӀветӀалдехун буссараб бакӀ, гьаб бакӀ, лъез бихьизараб. Килищ бахъун гьелдаги щвезабила. Лъим гӀадин, расазул жани-жанибе щвезабизе тӀалъуларо, рас ризеб гьечӀониги. Лъим гӀадин гъубе, гъулкинхъе, щай гӀадин тер квераз бахараб ракь нилъеца гьадин асухъ бахъилаха расалдаги гурищха, щваралъе щумин гъубе гъотлъи-гъотлъи гъуб щвезабили тӀад рукӀин ккола гъубе базе ккола тӀад ракь. Халатаб мегеж батани, гьелъул гьумералдасан къватӀибехун даралдаги ракьалъул хӀур щвезабила. Гьадин кисги бахъилаха гьумералда. Гьумералда масхӀу гьабулаго, какие чурулаго гьумералъе гьабулеб дугӀабиги гьарила. ДугӀаги гьабила. Какие чуриялъулъ гьумер чури халат гьабулаго лъим щвезавулев гӀадин, гьаниги хӀурул кверал щвезарила гӀундузе ва габуралде. Киса кибго гӀундузеги, цинги гъоб, лъебищинчӀо цин гӀундузе щвезаб къайда гьадинги бахъила гурищ цинха. Гьедин гьабила. Гьумералда масхӀу гьабулаго, хъатал кьабулеб бакӀалде ракь гъенеларедухъ цо рахъалдехун кьурун гьабила масхӀу. Масала, гӀодоса кьабищха ракь? Кьабулеб гьанже гъоб гьумералда бахун, гьурмада хутӀараб ракь гъоб уже ккола, гъоб ккола хӀалтӀизабураб ракьха. Гъоб цинги гьаниб бахун заманалда гъос нахъе хӀанкъала гъоб, гьумарасе гъобе хӀалтӀизабураб ракь гӀодов гъункъидар хӀалда. Цинги кӀиабизеги гьединго килщаги рикьизарун хъатал кьабила ва жиндир хӀур бахъулеб бацӀцӀадаб ракьалда ва квегӀаб хъаталалъун кваранаб гъежалда, кваранаб хъаталалъун квегӀаб гъежалда масхӀу гьабила. КӀиябго квералдасан щибалъул ишара килщалдасан цогидаб квералъул килщазул бутӀрул къватӀире раккуларедухъ ращад гьарун. Килщал къайдалха. Ишара гьаб килщ цинги гьалдасан, гьаниса гьаб къватӀибе баккизе бегьула, гьаниса хидаб баккизе бегьула, кӀиго. Жани ишара цинги гьаб килщал жани ккезарилаха цинха. Цинги квегӀаб квералъул килщал рачила кваранаб квералъул мугъаб рахъалда, гьадинан, гьадинан рачине гурищха цинха. Квералъул рацӀцӀиялде щвараб мехалъ, квегӀаб квералъул кӀудияб килищги борхизабун, цогидаб килщазул бутӀрул данде рачила кваранаб гъежалъул мугъаб рахъ сверун кколедухъ. Ва гьел рачила гъежалдасан тӀадехун гӀункӀкӀ тун бицата гъежалъул тӀадехун щвезегӀан. Гьадин араб мех гурищха цин, гьадин анаха, гьадин ана, гьанже гьаб ашона рацӀцӀи бахар меха данде къана гурищха, гьаб килищ хъолар хӀалда данде бачана. Гьанже гьадинан ана цинги гьадинан эхеде ана гурищха. Цогидаб килщазул бутӀрул данде рачила кваранаб гъежалъул мугъаб рахъ сверун кколедухъ. Ва гьел рачила гъежалдасан тӀадехун гӀункӀкӀ тун бицата гъежалъул тӀадехун щвезегӀан. Цинги квегӀаб квералъул хъат кваранаб гъежалъул чехьаб рахъалдаги сверизабун, гьадин алкишал теца, гьанже гьадин данде рачана гурищ цинги, данде рачун гьадин ана, гьал ана, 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 ана щвезегӀан. Гьанчи абал тӀарихъ борчӀизабун гъуйкъулъа. Гьанже гьанихун сверизабун, хъат сверизабун гьаб чехьаб рахъалдехун, гьанже эхе вачӀинарищха гьаб. Цинги чехьаб рахъалде сверизабун, гьеб цебехун бачила кӀудияб килищги борхизабун. Квералъул рацӀцӀиялде щведал, квегӀаб квералъул кӀудияб килищалъул жанисеб рахъ бачила квараналъул кӀудияб килищалъул мугъаб рахъалда. Гьаниб щвараб мехалъ, гьаниб щвараб мехалъ, гьаб кӀудияб килищги кинни хъвачӀеб бугелъул гьаб. Гьаб ина гьаниб тӀаде. Кваранаб гъежалда масхӀу гьабулаго, гьелъул хъаталда гӀодосан босухъе хутӀула ракь. Гьанже кваранаб хъаталъул, гьаб жаниса хъаталда интеца квер хъвачӀа, гурищха? Гьадинги ана, Гьадинги рачӀана гьаб хъат бугеб хӀалда хутӀан, гурищха нилъер? Гьаб хъат щиб гьаб ракь, гьалда буго, киб буго ракь? Гьанир буго, гӀодоса кьабун боса ракь, гурищха цинха? Гьаб ракь буго гьанже сунде хӀадурун тун буго нилъеца гьаб? Нилъеца хӀадурун буго гьаб цо кквеялъе, гурищха цинха? Ва гьелдалъун гьединго щибаб батӀалъи гьечӀого, щибго батӀалъи гьечӀого квегӀаб квер гъежалдаги гьабила масхӀу. Ахиралда кӀиябго хъат цоцадаги лъутлъала. Гьеле бу, къварбужухъа ахиралда лъутлъа, гьаниб кӀиябго хъат лъугӀараб мехалъ цоцалъ лъутлъаха, гьоркьоб киччаги лъугьинаре мухӀканлъи букӀин. КӀиябго гъежалъул щибаб цоялда масхӀу гьабулаго, гъуслу чурулаго гьабулеб квараналъе жиндирго квегӀалъе жиндирго дугӀабиги гьарила, гьабила. Гьумералда букӀа, кверазда букӀа, масхӀу гьабулаго, масхӀу лъугӀизегӀан лагаялдаса квер борхиларо. Суннатаб, лъебисан цебе суннатаб гури гьабилаанха. Таяммумалъул лугбузда масхӀу цоцазда хадуб гьоркьоб заман биччачӀого гьабила. Лъебисан суннатаб бугин абун. Таяммум гьабулаго хӀажат гьечӀого кӀвалъаларо. Таяммум гьабун лъугӀидал, каки чуралда хадуб гӀадин, кӀиябго шагьадатги битӀун, зикру, дугӀаги гьабила, лъедуба цебе цара цинги дугӀа гьабила. Таяммумалъун бараб какалъул бецӀизе тӀалъулеб ва тӀалъуларелъул баян. Лъебицанаха таяммумалъун бараб как бецӀизе кколебги букӀуна, а таяммумалъун тӀаса кколебги букӀуна, тӀаса кколареб бецӀизе тӀахутӀулебги букӀуна. КигӀан халалъулеб ва такрарлъулеб батаниги, баян цӀикӀкӀиялъе батӀа гьабун бицин гьабила таяммумалъун бараб как бецӀиялъул хӀакъалъулъ. ХӀакъикъаталдаги батӀа гьабун бицин рекъарабги буго гьаб, кутакалда ракӀалда чӀолареб, цинги гӀадамазда гӀемер гӀумруялъ дандчӀвалареб, гӀалимзабаздаги цинги кӀочон тун батулеб масъала букӀуна гьал масъалабиха. Таяммумалъун тӀаса кколареб бугониги, гӀужул хӀурматалъе гӀоло таяммумги гьабун, париза как базе тӀалъула, суннатаб базе суннаталъула ва какил гӀуж иналде гӀузру тӀаса анани, гьеб цӀи гьабула, гӀуж ун бугони бецӀула. Ай, ругоха какал, как лъеца, лъебицун как бачӀо тезе бегьуларо, цинги таяммум гьабизе ракь щочӀунаниги, цинги каки чуризе лъимги щочӀунаниги, таяммум гьабизе ракь щочӀунаниги базе ккола как, хадуб бецӀизе букӀине. ТӀоцебесеб, квачаласан хӀинкъиялъе гӀоло черх чуриялъул бакӀалда батаниги, каки чуриялъул бакӀалда батаниги, таяммумги гьабун рарал какал, лъин хинлъизабизе рес щведал яги хинаб бакӀалде щведал, черхги чурун яги каки чурун цӀидасан разе тӀалъула. РакӀал чӀезабе. КӀиабилеб. Лъимги батичӀого, яги батаралде ва къекъечиялъе гӀоло хӀажалъи букӀун, церехун рицарал шурутӀалги тӀуразарун, таяммум гьабун бараб как, мусафирлъун, ай, сафаралда вугев чилъун вугониги, гьечӀониги таяммумги гьабун, как бараб бакӀ, гӀемерисеб лъим букӀунареб, рукъзал гьечӀел, авлахъ гӀадаб батани, гьеб мехалъ гьеб как цӀи гьабуларо, гьеб цинги базе кколаро кӀиабизе. Мусафир вугони, гьесул сапарги хӀалалаб букӀиналъул шартӀалда. Сапаралда ватани ав, сапарги хӀалалаб букӀине кколаха, цо хӀарамаб жо гьабизе унев вукӀине бегьуларо гьав чи. Гьедин батичӀунани, ай, таяммумалъул киналго шартӀал тӀуран ратичӀунани, яги гьес таяммумги гьабун, как бараб бакӀ гӀемерисеб лъим батунгутӀизе рес букӀунареб, ай, гӀемерисеб лъим букӀине кколеб бакӀ батаниха, рукъзалги ругел, гӀадамаз гӀумруги гьабулеб бакӀалда бугонани, гьединго киналго шартӀал тӀуран ругониги, сапаралда вугесул сапар хӀалалаб батичӀунани, гьесда гьеб как, гьеб бараб как паризаяб бугони бецӀизе тӀалъула, суннатаб бугони гьесие бецӀизе суннатлъула, лъим бугеб бакӀалде щвараб мехалъ. Лъабабилеб, унтиялъе гӀоло лъим хӀалтӀизабиласан хӀинкъун таяммумги гьабун бараб как, гьединго лъим батунгутӀиялъе гӀоло таяммумги гьабун бараб как гӀадин бецӀизе кколебги кколаребги буго. Кинаб букӀун гьеб? ТӀоцебесеб иргаялда балагьила, унтарал ругъун бухьун бахчунищ бугеб, яги рагьун цебе лъунищ бугебали. Рагьун цебе лъун батанани, киналго сахал лугбаги чурун, унтарал лагаялъул сахаб бакӀалде ругъуналда гъваларедухъ цӀодорлъиялда лъимги щвезабун, жибго ругъун бугеб бакӀалъе гӀоло, гьеб ругъуналда тӀад хӀурги щвезабун, таяммумги гьабун бараб как бецӀизе тӀалъуларо. Ругъунал бугеб бакӀалде тӀаде хӀурги щвезабизе бегьулеб буго, гурсинха, тӀезе тӀалъуларо. Гьаб масъалаялъулъ черх чурулев чияс бокьараб заманаялъ гьабила таяммум, черх чуризе байбихьиялде гьабуни беццараб буго, каки чурулев чияс унтарал лагалде гӀига щведал гьабила. Унтараб бакӀ бугонариха, каки чурулеб мехалъ, каки чурулел лугбузда батани, унтараб бакӀалде щвана гурин бегьуларо, черх чурулев чи, цебе бицуна, черх чурулев тартиб букӀунарелъул, каки чурулев тартиб букӀунаха. Гьединго гьаб ругъун бухьун, бахчун гьечӀеб масъалаялъулъ, гьеб ругъун таяммумалъул лугбузасан цониги лагалда батани, мисал, ругъун тӀажа бухьун гьечӀо, амма таяммумалъул лугби рухун тер гьумерги кверги, гурищ квералги. Гьезда батанани гьеб бухьинчӀеб, цинги лага, уже, таяммумги гьабун, рарал какал речӀчӀизе кколареб тӀаса ккезе кканани, шартӀлъула ругъунада гӀемерав жанисан гӀафу гьабулареб гӀанасеб би букӀунгутӀизе, гӀемераб би букӀунгутӀизе. Гьединго шартӀлъула цоги ругъуналъул гьитӀинаб бугониги бакӀ бакъвараб жинасан гӀафу гьабулареб би гӀадаб яги гьелда бахараб дару гӀадаб жиб бацӀцӀун тӀаса инабизе кӀолареб, гьелде ракь щвезе толареб жоялъул бахчунгутӀизе ва гьелда гӀамлъулеб куцалъ ракь щвезабун масхӀу гьабизеги кӀалъула, масалалъе, рукь гьабал гъежалда бугони, гьавалда гӀафу гьабулареб рецӀ букӀин бегьула, цоги жо букӀин бегьула, биялсани, цинги жиндир ругъунас бачӀараб би, кигӀан гӀемер батанги гӀафу гьабулина буго, мингьажалда гӀемерис имамзабаз абулеха. Ну, гӀафу гьабуларел абура имамзабазул рекъон, ва биги букӀин бегьулароха. Гьанже би букӀунгутӀи, гъодинаб чураклъи букӀунгутӀи цо, кӀиабизе, гъолда, ругъунал тӀаде ракь лъим хъвазе бегьулар, ракь хъвазе бегьулеги букӀун, ракь хъван масхӀу гьаби кӀиго шартӀ буго, гъоб как бецӀизе ккунгутӀизе кканариха. Гъодин гьабура таяммум. Ругъун бухьараб, бахчараб батани, таяммумалъун бараб как бецӀизе кколаредухъ тӀаса ккезе кканани, шартӀлъула, гьал шартӀлъула. Гьанже масалалъе, ругъун буго бухьараб, тӀад гипс лъураб буго, бахчараб буго. Гьелъие гьединаб ругъунги букӀун, таяммумги гьабун бараб как бецӀизе ккелареб хӀалда буго гьал шартӀал. Гьединго цевецер къайдалха гӀемераб жинаса гӀафу гьабулареб гӀанасеб би ругъуналда яги бухьараб жолда бакунгутӀи цо, кӀиабилеб, гьеб бухьараб чӀото яги гипс бахъизе бегьуларедухъ букӀин кӀиго. Лъабабилеб, ругъун бухьараб чӀотоялъ яги бекараб лагаялда лъураб гипсалъ лагаялъул сахаб бакӀалдасан чара гьечӀеб гӀанасеб бакӀ гурони ккунгутӀи, лъабабилеб. Ункъабилеб, гьеб чӀото яги гипс унтараб бакӀалда лъолаго какичуялда вугеб хӀалда лъей. Щуабилеб, чӀото гӀадаб яги гипс гӀадаб жоялъ бахчараб лага таяммумалъул лагаялъул букӀунгутӀи. Гьаб чӀото гипс лъураб лага таяммумалъул лага батанани, гьумерниги кверниги гурищха цинги, масалалъе, гьумада щиб, лейкопласт чӀван букӀин бегьула. Гъоб батанани, гъоб как бецӀизе ккечӀо букӀин рес букӀунар цинги. КигӀан какичуялда лъун батаниги, кигӀан цинги гъол хӀажат гурин ккун батичӀониги, гъоб как бецӀизе ккола щай, таяммумги лъидал лъун гьечӀеб. Гурищха таяммумги, гъоб унтараб бакӀалде лъим бищулачӀо, хадуб таяммумалъул ракь бищулачӀо гурищха цинха. Гьединго, доб цебе цоараб тӀад гипс гьечӀонаниги, ругъун буго, ракь щвезе бегьулареб. Лъимги щвечӀо гъобе, таяммумги гьабичӀо цо сверун бахун гурони ракь. Гьеб мехалъги тӀалъула как бецӀизе. Гьанже тӀад гипс батаниги, гипсилан техе бигьа гьабукӀина. Гипс тӀад лъун батанани, как бецӀизе ккеларедухъ хӀалда, цинги таяммум гьабулеб къагӀида буго, цебе цоараб къагӀидаха. Тосес эгалда, гъоба тӀад чорокаб жо букӀунгутӀи, цинги бахъизе бегьулареб букӀин, бахъизе бажарулареб, унти цӀикӀкӀунеб, ругъун хутӀулеб букӀин, лъабабилеб, цинги гъолъ хӀажатаб къадар гурони ккунгутӀи, масала, гьабал лъуни гӀолжо гьаншагӀан лъун букӀунгутӀи, ункъабилеб, цинги какичуялда лъураб букӀин, щуабилеб, гьеб именно какичурил, таяммумалъул лугбузда букӀунгутӀи. Таяммумалъул лугбузда гъоб батанани, какичурал лъун батаниги, щибаб батаниги гъоб как уже бецӀизе кколелъун лъугьуна. Гьал рехсарал шартӀалдасан цониги шартӀ камунани, ай, жинасан гӀафу гьабуларагӀанаб би тӀад бугунани, яги бухьараб жо бахъиялдасан хӀинкъиги гьечӀого гьебги бахъун лага чуризе бегьулареблъун бугуни, бегьулеблъун бугуни, яги гьеб бегьулебги букӀун бахъичӀо таниха, яги гьеб бухьараб жоялъ лагаялъул сахаб бакӀалъул хӀажаталъул цӀикӀкӀун бакӀ ккун бугуни, яги ругъун какичури гьечӀого бухьун бугуни, яги бухьун бахчараб ругъун таяммумалъул лагаялда бугуни, гьединги букӀун таяммумги гьабун рарал париза какал рецӀизе тӀалъула, суннатал какал рецӀизе сунналъула. Цонигиясул ругъуналда тӀад седураб чӀотоялъ, ай, лейкопластиралъ, цохӀо жибго ругъун гурони сахаб бакӀалъул щибниги жо бахчун батичӀони, ва гьеб таяммумалъул лагаялдасанги батичӀони, какичуралда бугеб хӀалалъ седон батичӀониги, гьес таяммумги гьабун рарал какал рецӀизе тӀалъуларо, сахаб бакӀалъул щибго жо ккун батичӀони гъолъ. Гьаб батӀияб хӀукму, хасаб хӀукму буго, гъолъ унтараб бакӀ гурони сахаб бакӀалъул бакӀ ккун гьечӀо. БичӀчӀан гури. Гьеб мехалъ какичуралда гьечӀонаниги къварилъи букӀун гьечӀо. ТӀомалъул унти бугев чиясда божи бугел тохтурзабаз абуни, дуца гьеб тӀомалъул цониги бакӀалда лъим гъвазеги бегьуларо, Нагагь черх чурун яги каки чурун гьеб тӀом биччизабулеб бугони, дур гьеб унти цӀикӀкӀула яги халат бахъула абун, гьев чияс таяммумалги гьарун рала какал, церехун реццарал шартӀал тӀуран ругони, рецӀизеги тӀалъуларо. Цониги чи лъинги гьечӀеб таяммумалъе бегьулеб ракьги гьечӀеб бакӀалда вугони, гьес какиги чуриги гьечӀого, гӀужазул хӀурмат цӀунун фариза какал рала. Хадуб цониги батараб мехалъ, гьелги рецӀила, суннатал какал гьес раларо. Таяммумалда хурхарал гӀемерал масъалаби руго, фикъгьиялъул халатал тӀахьазда реццарал, нилъеца тӀехь халатичӀого букӀине, гьелда къокъ гьабила. Гьаниб баян гьечӀеб суал кканани, гӀалимзабазда гьикъун лъазабизе бегьула. Какил шурутӀазул паслуялъул авалалда какил щуябго шартӀалъул баккабахъе ана ва гӀатӀидго бицун лъугӀана тӀоцебесеб кӀиябго шартӀалъул баян. Ай, тӀоцебесеб шартӀ, гьитӀинабго кӀудиябго хӀарасалдасан жиндир лугби рацӀцӀалъи ва кӀиабилеб шартӀ, жиндир лугбиги тӀад ретӀараб жоги жинда, жинца как балеб бакӀги рацӀцӀад рукӀин. Гьанже хадубккун нилъеца баян гьарун рицина, иншааллагь, какил хутӀарал лъабаго шартӀалги. ТӀоцебесеб кӀиго шартӀ бицанаха, щугоялъул лъабго хутӀанаха бицине, гьеб нилъеца хадуб, иншааллагь рахӀман, бицинаха. Гьанже тезе ватана. والحمد لله رب العالمين.